Tabiriba khwai pumnamakpu ekai khumnaba utchabaga loinana Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi ahanba maktada nulukna khurumjari channel asibu nungsibiduna support tawbiu chanbiduna like share subscribe tawbibaga loinana bell button icon adusu on tawbiram masina channel asigi anawba wari sing thagalakpa matamda adom adongi phone da notification laknabagidamakani ngasisu mayamgidamak anawba wari ma puduna lakchari haujik taminarasi Mei Changlaba Chek Mei Changlaba Chek singna jingum wangna pairi aroiba lebak lepkadoribadi Mei ikpa sin Tambal sangdi pumnamak adu Mei amuk thagadoribani khallubada tu chungi Mei thaba haibasida pumnamak mang takhigadabugum khallui seki thabaksi mahak ningthina khangjadri magi nupana mafamsida purakpa kuidri mana khangliba haibabu kanglaba laibaktu laikhom olhanba aduga chek saba asi khaktani koila thunglaba ngasi nini muksure panjina takpirapa afaba numitu ngasi Mei thananaba semsari thambal sangdi yengkhong ahanbada hawgattuna wairam sitok taithoklaga iru maithajaduna pikliba masabu pijap pithak loikhre aduga laigi aja puja taunana pochaidu magi nupana hairakpagi matung ina langba loikhre ngasidi thambal sang phajai iwang wang daba manatonduda piktakna thiliba chandoldu phanarasi le kulai kuchududa chandonduna natondu khara wangkhan poiningi aduga mapal angang hatpa angawo phi matektuna makok haiphetang kuppadudi lekhom thilambi chek holambi thambal sangduni hek haiba ngamlo tasengbasu thambal sang phajai laite laira na magi phajaba kaya munbi khrabani loinamak munkhibadi ngamde karigumba amatang tanja phangbada phajabadu haiphetang thirubada masana adum chongthok charakpani sahisu kuntaru tamak ngai phajari ayuki pungnipal khare helakpa aduaida Manikumar magi mi kharaga thunglari ibobina leiriba sang adugi awang thangbada leiriba sangtap aduda phamladuna pansina pirakpa afaba pungphamdu ngai tanja sida thambal sangna mayamgi cha lonbadu loiraduna ibobida taklare khudakta ibobina pukham amada cha glass ngadu hapladuna mayamgi cha yeli thambal sangna imungda ahangba glass ngda cha hairi ibobi hojiki nupi dubu ibobina yelakpa cha du launa Manikumar hanglakpani kanabu no taibungo nungsa thina amadi pakhana ibobina hangatchai thambal sangbora hojiki dubu thambal sangrane ise aidi khangudredana madi masak yam phajaidana ibobi haiphet ikaijai madi mingonda phiji phinana soklurabra khanduna wajarubani thambal sang magi nupi madi thambal malidana masi hairaga tik nokthore i Manikumar ibobisu nokningdana khajik noi dilibasing adugi mamangda ikai chek Mei thaba haukhre marak asida Manikumar di thambal sangbuta khankhre yamna thajadana nupi gi phajaba amakhak thambal sangda yawbugum tawi mabuta yengningi nupi gi phajabada khoirang zabagi nisa ama lei Manikumar da khudong chabubu phanglabadi mamal piduna phau leijai punsi tangkhai helakle haiduna su maduda thoina nungnang ludi masi khaktani yumgi nupi angangna mangonda yaningdaba haibu mausana sek Mei thakraba matungdadi thabak pumba ibobida sinnaramlaga Manikumar irak laktabani handakti toina lai hanglei magi cheki maraibak aduga yenglei thambal sangi phajababu kariguma numita matai manawbu chekongi pukhridagi nga phalli maduda achotpa phina thambal sangi masa tap nappadu Manikumar chingnadana yengduna leithoi mieng adu ibobisu khangi adubu chingnabadi natte aduk mata charuduna yengluba uruba hauna sani asigumbasidi mi khudingmakta ithokta thokpani thodokna Manikumar bu laigumna khanjaribani ibobidi magi thaujalna minungsina chaningtana sor honjaba ngamlibani mieng adu Manikumar gi asonbani haina lawti minungsi nattana adugumba asonba macha manai singda leiba honade adubu karigumba maduna asonba amani hairabadi ibobina lawjei achauba mi singdi masagi asonba lochindi iting phongdoi asumna asonba khara wanbiribasi hangoidadana loina bibagi matawni ibobina Manikumar bu onthokna thase pak chawgraba loiroi haigatkhriba maikhu utong maduda thorakliba maikhu pumnamak adu uraga
achauba thabak sufam amada thabak suribani khanjai thambal sang mapukning inau nawi pakraba labuk lamang achauba chingchang kaya dugi mamangda sauthok charui amuksu mi paijari seksing asi mai ikpa loiraga kari amuk tawgani khallubada thabak tawdrabadi paisa su phanglaroi masigi matungdadi aikhoi kari tawraga laigani ibobi apang minupigi matawda noglei thabak ngaktani seksi mai thaba loirabadi lebak amuk tawba hoba yare hojik tawthok na thamawbasina hayeng sek sabada nungaigadawribani thambal sang khumde no phet tawi ngasi mari mangani leiragadi hana mai thakraba seksingdu puthokpa yaragani aphapatta haina tongan thamgadawribani masi khaktada hotnabadasu thabak ama oiribani seksingsibu pulap ikpa natra natte madudine ekhoina chemi asi hek chinglibasi masidagidi phamba phawba sanglaroidabani yengu ekhoina thabak sufam leitadana wakhibado haujikti thabakna khurak hangredana ekhoina leiribasi icham chamna leibanate chaurba chekolsi sanglibani leiriba pukri mayam sisu nga yoklibasini ingkhol su koiribasini hairibasing asi thambal sangsu khangibani adubo aduk nakna khaludi haujikta masagi mapot marangum khale nokphet tawna sonthangna na hairi taibungosi phaiko numit khara hauki mai glaba chek kharadu hondokpa loiraduna ngaiak potharingaida manikumar laktuna hairi ibobi horendi aigida party ama tawba tare mayamgi seba nungba tawnanaba thambal sang la andaba yadre la anjage taibungo phamlamba moradu lanchili ibobi lengsin biu taibungo nungsibuduna takpirak libasi laibak phabani imung lomda onsinduna thambal sang da hairi taibungo na takpiribasi nangbu tarabra thambal sang thoraktuna thongba da nga boy kari boy leple haiki badu mahak tahui haraunu khumlai lakchage taibungo gi bu yaudaba yabra matamdi taibungo numidang dani ne noklaga hairakpani kibrane horel khara theng tharaklaga lakpa yare nanaw nupi anidu tharau hairbasu tharakke yani taibungo lakpa ki budi asuk nakpasibu ithanta dum laksage ai gisi mi yamjadabagi tawrabani nanama atombidusu masawai sangdre thabak nomba khotpa ngamdre ibobida makha tari nangsu hainingbani maduda chekolchi sangbinaba leitedo haidok phajadaba leiriba makhoi sidi mai ikpagidamak tangai phadabagi aduk thambani yani ai leijauke taibungo mayamsi hundok lamba nungaigadaba mandi aduni matam sinaga phattabaga kariga sectiondaba yadabani phare adude ai chatlage cha loli taibungo thambal sangna noklaga haijai cha glass amatang kona thaklage horeli thabak yamna lehori tapna hogatki chatna hairami ibobi thabak pakan kanna suganu nasa sokani manikumar chakraga thambal sangna hangi party haibabu kaino chak chanabagumbani achau asang ngaktani tillagadawriba singdu mafamduda nangi samsa tauba adu yaba natte ningthina keraga chatkadabani khanglabra taibungogi mai khuanba yaba natte adu aibu karino setawrisibo muga phanek setlura hera aduga yaba natteda nahal aina leirakpa phuritu litlu nangi phajaba phirol leidaine keraga chatlu yamna kena thambal sang ingat ngai no phet chu tawi tawrugadaba thabak matadu kaya hainaroi haibasi khangi ibobi adugi su mathakta miuk michansu kaya haijaba natte numidangdu phana thenglei party mafamdagi thambal sangna halakpadu kana no kharana tilak lammi imung changlamdi ibobidi ngasaidgi tumba hippa changludrabani karino mana acho sang maraktuda tarunggadubadu khallubada karam tawi wahangasi thambal sangna thongjin kanchin phatringaidagi hangkhrabani thambal sang khumlakhidi amuksu hanglei party du kamda woge haibani mafi hongna isau sauna khumlei nakhoi party
haibasidi yu thakpadu oire ibobina noklak hairi taibungo su thakpra aidi taibungo na yu ngauba amukta udri uramloi mana khit henkre ikai bana khangdriba aina ngaklibadi nupi singduni kanana kanagi nupino amata su khangde amagasu iman mani talida ai adubu kaidawrage nangna aduk yamna sauribadubu party haibasidi adu ngaktan karisu khallun adubu taibungo do mana tawja sari do aikoine ningli siga yu ngawba haibasidi mathong khangba natte madu kaidawraklage nangondabu paningde isau sauna phamungda kakhatlaga hipki angangdo adum tuminaragera yaradra hoi yarani adu ngaikho nangi subu sauduna laklibrami adum naga tawradi taibungogi mamangde ikaibo yamna ikaiko sikhibana hena phai thambal sang khumlakte party bu loihorabro nang lawba laksira tawrambani maduda phajararoidra khanduna laktrabani kaidawrabagi nangbu loibu loihorabro loihogdri ina mahanna thengle haiduna thenbirakpani taibungodi khangobra yu ngawdona lehowi ibobi makha tarudre noma makhogi makhura sing thokpa amana yu ngawraga law khongbaga somda thambal sangna masa niktuna lerambadu ningsinglei ngahak lerga mapukning nungsina thambal sangna haidi yu haiduna yenanabagidamak aibu kauribani ko masa nupi sing adudi kaidawi haibake masi khangjaramlabadi chacharamloidabani ai makhogi thawjalda hinglibani haidunasu ibobi tumina lei thambal sang chana na chawre mahak khang ai pukning yamna nungsi thambal sang na hai ai taibungo bu yamna sauning mana mayam dugi mamangda ai khudang pairaga hairibani masi heloin aigi chekongi heloin yungawi haidunasu maduwa honabra nupa lairaba nupina ai hik kappi thambal sang onthukna tayonai ibobida yamna thajade khandokke hotnai yungauduna tawribani pangai hairiba haibaduni adubu ngamde pangai haiba yade mamitte urei upai leijadrebi magi nupi aduga mayai karaba taibungo party gi miya saurangna na hairei phare adubu adumna kapkan numit kharasu hoki sek mai thabasu tha makhai ama henjilakle aduga manip kumar gi miyengsu nomo gi mayek sengba hengalei masi ibobida nattana thabak suminariba kayasu khanglabani khangde karamba thambal sangi phajabadano magi mapuna asuk thona pharaklibasi thambal sangnadi chatlasi tattana hairi chatkibana phai khalli madi adubu warepti ibobigini madi tumina lairi wakhal kaya khalli numidang wairamdu manikumar laktuna hairi ibobe munna khallabada koila laurunabasi nang natrabadi leitre ibobi swai lawi nong ching laktringaida mai ikpasi loisindaba yadabani haujuk thariba koila si kaya phat paisa ti chak manana adum lauki sin mingon sinnaba haibasi adubo loibadi loisilakle zawudasu aina ngangraramlabani chandrasu yawgan nakoi ahum hayeng ayuk nganta chatkra aduga chatkibda dimapurda leiba mangilgalgi brickfielda changlam wafum khara hairamgadabale sel thumgini masigisu maru oina nangbu chalhenningbani ibobi maru lukthaduna lei tawbugi budi asigumba sel thumgi hinsap ayamba manata tawduna lakpani adubu thambal sang lakpadagidi ahing lengadaba mafam amatasu chatlu takpi khidrabani ngasi di takpi rakle numit marinigi hangat handa khongsat chida ibobi manikumana ibobigi maring banda makhutna pop tharaga hairakpan kodong chadaba leirabadi koila lawbadu yawrudrabasu dimapurdagi adum halo tangai phadana mangilalga leinariba sel thungi hinsap sigi nangbu chatlaninduna tawbani chatkibada pukhinaba warol pumbasu iduna leirabani kari haigi nangbo phani taibungo chachagi makhut anidu lonaraga khumlai maithongda yaningba yaningdabagi mami amata sutadi adum khumlai taibungona takpiraga loire adudi ngan chatnaba taw saksu hotel da charo ayuk anganbada ko phani ahindu phana thengle ithanta karam lehogdoinu thambal sang hik kapli
ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯏ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯀꯗꯒꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯔꯣ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯄꯥꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯄꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯪ ꯄꯤꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯝꯃꯤ ꯑꯃꯝꯕꯇꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯅꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯣꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯪꯁꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯟꯖꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯕꯗ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯆꯠꯇꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯅꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯆꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯗꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯟꯊꯝꯃꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯪꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯇꯣꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯊꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯪꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯡꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯅ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯄꯣꯟꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯈꯦꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯁꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯆꯦꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯕꯣꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯪ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯪꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯛꯇꯣꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ